Lamding Road 9-10 km along Forest Department atung pen amethang jungjung pen mijung disa marat long ripu amep cheselam ponsi apong karbiatum kachu e kachu som covid arong pen chenglok kithir klong karbiatum hemrit kachu kim antame me kai pithailo lason thotsi bangswa dim thot kedam tang ar koini phai kep arni pen pini arni antame ington te pin pen Forest asai khiatum thengpia klim ke ethuji aphan dode sangse sai nangke klem ke kimisen alam kali athe bangso along le along Assam Gazette notification ateng pen bangso along le aphan wildlife sanctuary parlo ponping lasi forest asai khiatum konat ajakong komat authority pensi bangso asai ke klem maputa rong kachukim arada tum pen karju padopon lasi arona teng pen langdam pulotangte bangso along le ke wildlife sanctuary takali DCRF along leta kali lasi bangso asai ke claim prabjin pen ington nangji pusi rong arada tum pen sodak pen forest asai khia tuma phan pachini pon 8 kilo la pen mate 9 kilo la bangso adak kedo karbi doan ahin pen nang litum media court tom phan nang chop pateng pen nang litum nang chitong apor pan ka biji apor hostame nang chitong non thek pot litum dak rong arat pen nang litum pan suri akero pipa jirlo nang litum man chop hanang tok alam ke lahen lo je labangso adim kedam tang arnita lapusan eviction dulu laso adim laso long le long amat lo eviction dulu hasud nilisita me siam sar long sido lapen halo suhud dak eviction ko kuri ahosta me siam sar tame on video si mane video call pensi me ke kai kadu ke ve lason siam sar tame mane progress bang lang dun lo amasi laso pon nilima thading si mate dang ne tum rong arat asap Thekri mucet amuni tum chingrum si mathading si la forest kalima kalang ma wildlife sanctuary puri rema labangso kachini kabor iji phan nelum penang research kuri lo research kuri pena phi netum long lo Assam Gazette notification marat long ri labangso a notification order bang nelitum long lo order ku pi ke lahen lo jo 17 April 2003 labangso order long that pen nili masapso take upuge kali setame la son kado kowe la GPS coordinates la kado kowe nili talang take se report methang hem ta computer do printer do amasi nili mane labangso marat longri first station mate first point first pillar long humri dam eklo labangso first pillar long humri si hadak pen si for bearing 90 degree dam la so pillar long pen 90 degree distance bang 250 meter laposan si pu follow bomb si laso notification na teng pen map ke long bang ke nili dang pek langi map ke long bang ke lai khelo ho map ke long bang ke la pe chan hello lage 0 point lo lage kona lo plo te phong lok pet irrigation adu dak pen si 90 degree dam si 250 meter ako lason si dam bom lo laso for bearing a teng pen follow dun si map ke klang ke lahen lo non nilitum ke do ke la ka arboretum garden lo ka da ka berdi la pen la dak lo nilitum non do ke ho so point no engke la ke la aket bang ke dipulam ding road lo la ke pulotang te Assam Gazette notification a teng pen pulotang te la ke da ke nang puri ri marat long ri ba wildlife sanctuary ke la si nilitum la so confusion do kok lo la da da bang eviction kuri lo masih research kuri pen map ke long ke lahan lo tang de laso teng pen wang nang ji pusi PCCF sar la pen DFO sar pan lo chupi pen DFO la pen PCCF sar bang demarcation kuri pam mekanang po non sama bang ke pusi lo pa lesi la sini PCCF sar pan la pen DFO sar pan kido lo ki pidam hota paklang lo sar je confusion adim ke lahai long kali faulty map ke lahai long kali ladak chever check do lage konalo pulotang te lagle nili ground adim nang japonji pusi nili authority to mata tuning rilo la support paklang lo ladak la faulty dak chever check that ho railway track ta park tra la so dim lage 24 kilo adim ta nili non pudak ji la pendam bompo la district Nogong district man Karbiang long hadak 0 point long chilele da la si ladak si correction kuri nang isa la ke chok che dim si la pen ladak ke chok che dim si correction kurining ladak ke la ke forest la so ateng pen notification ateng pen pote la ke forest kali sar pusi dia bo sar bang kalang lo la ke pusi lo tok pen non survey velang survey pung ka survey long ako la so mo yong si etum survey pa mekalo pulote ke dam tang ningkan je netum Karbiang long doan mun ni tame arjulong lo je
CM sarta miyung disa manat kupene wildlife marat longri along le long si kupine ke claim pu lason da muni tum chatan lasi halaso upload si tame CM sar le hala da ke claim buguria bagan non kupine non survey pa me kalu pulo te puri re reta hai lasi laso a faulty map bangke lake Assam Gazette notification bearing ateng ban la so map ke klang ke la sila bang sila tum cepa correct nang ji dak kali lake dak non laili tum ke dodim ke dak pen ke hardly 1.5 kilometer dolang marat longri a boundary ke la sila bang ke la hok pedal bang la bang ke dak bi kong na ke non la tum le eviction ka kuri la pen non plantation ka kuri nang kok bang ke faulty map bonai da la tum Assam Gazette notification ateng bang ke 0 point long chelele tanon la tum bang ke la chever check 24 kilo long ta la tum ave la ta pa correct la tangte la da ka bang ke ko non iltu me dodim main road pa bang joi la bang ke order ta ave mane ground reality abang la tum enam de a pilar hala Gazette notification a point ateng ban la tum chedam de amasi dak munai de lo chuda hem ko anlo ne kowe rong ko anlo ne dak muni tum non pen le ke do goli aprang pan lo hem rit me kai lap lo laso faulty map ka bonai join lo forest po lasi ni tum dak rong ara pen garju kong tung ke la tong a hok ma mate hala Gazette notification pen ke klang bang tong a hok lo la bang sin li tum garju kong la yong se hok bote Gazette notification nang pitha pilar nang pe klang tha ni tum forest department apan garju la ke west division pen si ulai lo laso bang la ke faulty map lasi la ke chok chi pusi laso map sin pe klang fast ke nili phanda ama nili bang pulo sar ne ta ma sabso ke computer tag GPS appoint kadu wine ta ingthum tag coordinates pencheng lok angton gasam Assam Gazette notification aku pido ni long nili long ta pomasi ne ka bonai laso a pilar ta nili ingthum dam lo la pen la bangso ke claim ke dam ka do kawe ne laso la Assam Gazette notification na teng pen kapat nang 5000 plus so se pilar do laso 5000 so se a pilar along ka homri la pen laso map ka bonai hopta ruini bang nang kok nili me thanga tangka me sini le klam non forest atum phan nang li nut bak phan arjunot lapu anat la marat longria a pilar nang peklang tha pro nang peklang na thek thi athia pilar mata ave la tum chichini ne konalo ne pilar do ta alang tum yong sin nang peklang ning pote nili paklang don thek athe la dak order long pe nili phori dam lo a pilar nili thek long lo la si lo la si demarcation kuri nang gi pusi lo policy non bangka demarcation la kupune lo la bangke secretary sarpan kilo lo la bangke request for boundary resurvey of Marat Longri Wildlife Sanctuary as per notification by the working plan division in collaboration with the revenue department la so pale lo la pen revenue department long secretary level pen council secretary level pen pale elu la sila ke demarcation nan da kurina lang asila demarcation kurina ngi pun nilitum chuningri bom ahutsi on process ahutsi demarcation kuri reko si da bangke pai nakang pai lo plantation kuri jipu la bangke nilitum chakroy ne thek athe lake arona tengpen pote lake forest takali wildlife sanctuary takali la sonak thak plantation kuri ji plotang te nanglitum la pu nat kuri da me mati central reserve do piklang mati dak chot kali mati akora dake central reserve ta puri re la ilitum hang no bangka lake reserve lo lake lai long thing pi ga ve jo kuri no la ga nilitum no aputi na pudun ji thai ve ulta nilitum nang cherap dun ji de sitame bini nanglitum na chop pha nang kok mangka karbiang long atok anu kedo akarbi abang pu abang pi kedoan doktor penceng lok engineer penceng lok ket hek kere do anatum ta la reality alam bang chini nai posi nanglitum a media tom pan nilitum pini dak nang chop ha pen nilitum ningdu kalam bang nang sepak lang du nilo la pen a hok alam bang nilitum nang pek lang du niklo atumidik nili principal secretary long asap so kam do chara masi nili damiglo amahala dakta nili lang lo principal secretary long labang so map nili thek long lok lo karbiang long district map dei ada nang litum non le dam ta dak doji kangni RVA site sekitar amat sarpan ni pulo sar ne la support tuli loi ma po tuli tame pipot lo po mane dak marat longri bostu mane duplicate map bonai dak notification arona teng ben kali amasi ne la kolonte marat longri ka dak do ma po sar la helo la miung disata parlo lo kaki la penako another 2 dolang RF reserve forest la sarita
forest pangrumpet pensi marat longri kapuri kasimar lasi lake laso teng lake gazette notification ateng pen lo sa puni pute kang la yo map ta la lo laso teng main road mat wang wei lake gazette notification ateng pen pute angke nilikang thumdun ta nilikang thumta main road long nang lele mati almost same mati yo di main road long nang lele tang de laso bostu koson sila tum order ave ajar ave pinda ke forest pu pendak nang claim waret lo la bangke chokche lake department lake illegal lake nilitum ekdom kore lage nang litum plantation le kuriji pusita me arona teng ben kurinon nilitum nang pudun tha ve lagle nitum public doan nang support donji nang cerap donji lasi pini abangke nilitum ke thegiding atom phan CM sar pen chenglok EM sar la pen dak local MEC la pen PCCF sar principal secretary sar la pen DFO sar ranger ke doan authority tum ke doan atom phan nilitum chuning ri bangke labangso abangke dak bang bibe dong kaprek adima bangle reserve long bangle nang litum plantation kuri namingot dake reserve ta kali forest ta kali dake revenue village nasi nilitum rong arat pa nang chuning ri bangke la henlo la media thudi masi nilitum chuning ri lo at non festival apor ke office ta ave dami ta chetong te la sinang litum media thudi pen ke thegeding atum stame la bangso bangke alang tum chini po la pen theklong po pusin litum chuning ri lo pa chini lo jong se patoi te pen department na hin pen labang so plantation claim bor idet pulo te nang litum rong alat pen ne ilo pu lake nilitum support pe lake nilitum support pe lake nilitum ke lake arona teng pen nilitum pc ka chedan nang ma labang ke nilitum ke wang jiar ni nilitum chethan chimum bon bo resource nilitum chiri po nilitum chedan po labang ke